Чи асамлӑ та савӑнӑҫлӑ уяв Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Ӑна пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Уйрӑмах ачасем. Хӑрушӑ вӑрҫа пӑхмасӑрах Ҫӗнӗ ҫул юмахӗ Украинӑри Луганскпа Донецк тӑрӑхӗсене те ҫитет. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи ачасен прависене хӳтӗлессипе ӗҫлекен уполномоченнӑй Павел Астахов пуҫарнипе пирӗн ҫӗршывра «Елка Новороссии» Ҫӗнӗ ҫул акцийӗ пуҫланнӑ. Унӑн тӗллевӗ – Донецкпа Луганск тӑрӑхӗсенчи ачасем валли уяв парнисем хатӗрлесси. Симӗс чӑрӑш валли теттисене, салам сӑмахӗсем ҫырнӑ открыткӑсене ӑсталас ӗҫе шкул ачисемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх акцийӗнчен Чӑваш Республикин вӗренӳпе сывлӑх сыхлав учрежденийӗсем, предприятисем те юлман. Парнесен шутӗнче пылак ҫимӗҫсем, канцеляр таварӗсем, елка теттисем. Чӑваш Енре тата Раҫҫейри ытти регионсенче пуҫтарнӑ парнесене чи малтанах Мускава ӑсатӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара Украинӑн кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ тӑрӑхне ҫитерӗҫ. Паян Шупашкартан пысӑк автомашинӑсем ҫине тиенӗ Ҫӗнӗ ҫул парнисем ҫула тухрӗҫ. Вӗсене кирлӗ ҫӗре МЧС ӗҫченӗсем илсе ҫитереҫҫӗ.